E ora vorrei cantare il nostro inno nazionale E voi, patria mia, Austria e Ungheria Ubbidite al vostro re L'Arciduca è morto Che cosa? L'Arciduca è morto? E l'impero è distrutto Ah, e poi? Prima guerra mondiale E poi? Seconda guerra mondiale E poi? Dopo guerra E poi? Guerra fredda E poi? E' uscito Rocky E poi? Rocky II E poi? L'Unione Europea L'Unione Europea